Nō reira te iwi ki te ao tōrangapū inaianei kei Te Papaioea te māngai mō ngā kākāriki e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou, nō reira Te Ānau Tuiono, tēnā nō rā koe e te hoa e mihi ana ki a koe. Tēnā koe otirā, tēnā koutou katoa. E hoa, me pēnei taku kōrero atu ki a koe, kāre ngā tatauranga tōrangapū o te wā i te tuku i te rā kia whiti ki te taha mauī o te ao tōrangapū i tēnei wā nei, Ākene pea me mahi tahi koutou o ngā kākāriki ki a Nāhinara e hoa, me kimi hononga rānei e noho tahi ai koutou ki a Nāhinara i roto i te kāwanatanga. Nō ko te mea nui kei te whakarite e mātou tō mātou nei waka, i a mātou e whariki e ō mātou nei kaupapa here e tino whai oranga ki roto i nā kōrero, ki roto i nā wānanga. Hoi anō ki te taha o Nāhinara, e hoa, kei te weriweri rātou i nā aratohu reo rua. Nō reira, kei te takaweriweri rātou ki roto i nā āhuatanga e whai ana rātou ki a David Seymour. Tēnā te take kāre mātou tino rata ana ki a rātou. Engari ka taea te mahi tahi ki a Nāhinara? Ki ō whakaaro? Kāre ēnei rangi, kāre ēnei rangi e hoa. Ko te whiore anō tō David Seymour mā i tohutohu ana ki te kuri a Nāhinara, nō reira, kāre, tē taea mātou ki te mahi ki tērā momo. Ka mutu, ko tētahi atu e whakararuraru ana i te ao Māori i tēnei wā, otirā e whakaatu ana i tana kiriweti ki a tātou, he Māori hoki te tangata nei, ko Winston Peters tōna ingoa. Hei tā Winston Peters, hei tāna, ehara te Māori i te iwi taketake. He Māori koe, he Māori tāua, kei roto koe i te rōpū kākariki, hea tō whakautu ki a Winitana? Auē, taukiri, e ērā momo ankara e hoa. Me pēnei ana te kōrero, ko tātou te Māori, he tangata whenua ki Aotearoa nei, he iwi taketake tātou ki Aotearoa nei, otirā me ō tātou nei piringa ki te Moana-nui-ā-Kiwa. Ki tō Winitana mā, ā, kei te kemikemi noa iho nā pōti mai nā kaki whero, ā, hoi anō, ā, te āhua nei kei te tautohetohe ia me, me ērā momo pōti, ā, ā, me David Seymour mā, ā, hoi anō tēnā pea kua whakapau kē, kē a David Seymour mā te, te nuinga o te kai ki roto i taua kāpata. Hoi anō, ā, ki tāku nei, ā, me kaha tātou ki te whai i ngā āhuatanga e hāpai atu tō tātou nei ao Māori, ā, me mātua mōhio mai tātou, he tangata whenua tātou ki tēnei whenua, he iwi taketake tātou ki tēnei whenua. Mm. Kūare, kūare, kūare mutunga kē mai o te kūare e hoa, tērā tangata Winston Peters, hoi anō, ā, waiho tērā, ngā kōrero mō tērā tangata ki rāhaki mō tēnei wā kei, kei tupu te riri i waenganui i a tāua ki a ia, nō reira, Te Wiki o te Reo Māori, kaupapa harikoa hei kōrero mā tāua Te Ānau, Te Wiki o te Reo Māori, he aha te kaupapa here a ngā kākāriki hei tautoko i te oranga tonutanga o tō tātou reo? Kei te tautoko mātou nā ara reo katoa, ā, kei te tautoko kia, kia whāngai tō tātou nei reo ki wīwī, ki wāwā, ki roto i nā kura auraki, otirā ki roto i ō tātou nei kura kaupapa, ō tātou nei kura ā-iwi me ō tātou nei wānanga, ā, ki te taha Ki te taha o nā kaitōrangapū pēnei kia, kia, kia mātau nā kākariki ko tēnei me te whakarongo, ā, te tuarua ko tēnei me te tautoko, me pēhea te pena, te pūtea kia tautoko, ā, i a, i a te hunga e, e, e whakapau werawera ana kia whakarauora tō tātou nei reo. Mm. Ka mutu, ā, he aha ngā mahi kei roto i Te Papaioea hei whakanui i Te Wiki o te Reo Māori? Oh, ko aku tamariki haere ana ki te kura kaupapa o o Mana Tamariki, te whare kōrero Mana Tamariki, nā, nā reira he rā anō te wiki, he wiki anō te marama, i kaha mātou te kōrero Māori ki a mātou anō, ā, nō reira he pai ki a mātou ki te tiro kei waho o te hapori, ā, o tātou nei whanaunga, ā, tauiwi mai, Māori mai, ā, nō wīwī, nō wāwā mai i whai wāhi ana ki te ako tō tātou nei reo, tērā te oranga ki au. Mm, mm. E hoa, kei muri i a koe te moana, kei ngā rākau, kei waenganui, e karapoti ana koe ko ngā rākau a Tāne Mahuta e hoa, kei te tino whakaatu mai koe i ngā mātāpono o te rōpū kākāriki i tēnei rā. Nō reira, he mihi nui atu ana ki a koe, Te Anau, tēnā koe. Um, tēnā koe, otirā, kia mihi ana nā manu ki a koutou, a katoa ki te karere e te rangi nei. Nā mihi. Korohī te manu, korohī a Te Anau Tuiono. Mihi atu ana ki a koe e te rangatira, tēnā koe.